Gonkora richa. Okorigia omonto ogokora ebenki, gose origie omopastor, omoengineer, gose omoibi. Hi baby. Ah, Nyamena. Inchuo. Sieka abwo. Recha bienche. Sasa. Omorware ochire? Ee ochire. Eki bo- ebi bono mbinto ki ebi ogokora? Mbinto ki ebi? Nki nakora? Eh? Nki nakora? Eke bono nki eke? Eke. Aiga omwane. Obo nere omosacha gwasari gochia gochora ogocha kondeta ogontebia ng'a oyo nomosacha? Oyo nomosacha gwansa kwang'orokeria oyo nomosacha? Ng'ai gose nomosacha? Oyio. Inki atabwati? Ngotumeka ore obongo omwana oyo? Ngotumeka ore obongo Ochore amaisha aragokonya. Bono ebi, ebi bono mbinto ki ebi? Nere oyo nachorete, naende nere onkonyire. Ogokonyire ki? Nki kera ng'ai etibi ere? Etibi ng'ai ere? Eh? Etibi ng'ai ere? Tochi togore. Nonya eredi ng'ai ere? Eke bono egento eke mo robot eke eke naki eti eredi? Eke. Kekoborora kwabekire kwaigure lakini omosike ase Nkeborora. Omonto nonya obosie tabwati nyomba. Naki togocha Bono omwana komenya? bw'esukuru, nomba natemete sana echogete aba abande ebabwa ebakorara nse, mbabwati kende. Omwana bw'esukuru, sawa? Ee bono. Omwana bw'esukuru. Ee ekibarua akorigia onya Igo gwekonya onya ogoonchokana Nairobi engima, ogoonchokana Nairobi engima, okaenda chikanisa chionsi pi, chipaa ogoonchokana ne chionsi pi, chistage chionsi pi, Omanye gocha gochora omwanafunzi, basacha mbaye babwate besa. Oyio nere ongogete. Nyomenda. Oyio nere Ndi ongogete. ogocha gotiga obwana, ndi ogocha gotiga obwana orengereria buna omonto Omwana, omonene. inche nomonto omonene. Omonto omonene? Eh bono. Toko make decision chikoreka ng'a nomonto omonene ore. Nachi echi namekire, ono nere toko nere tokomenya nere mpaka. Inki bono akogogetie omoisia oyo? Tabwati ekieni ekiya, tamanyeti gwesoka, tamanyeti gokwana buya, tamanyeti Gwesoka koongereria. ebichinisi ebi? Eh bono. Yaani nkware korigia omonto na omwalimu o primary, omonto okobeka esuti. Nabo babwate amatarau, omonto omonene obwate ama abanto babwate amatarau benyarete babwate amatarau, aya. Obwate amatarau naki? Omonto ekero abwate chibesa agochaya, Amasikani. aye ne housewife osibikie osibie chibox osibie ebikoroto osibie chianga orere abana banya gokora ki, eywo noro omogoko oye. Tateti bwe express in any way. Gaicha are ore iga agwene embisi yaye okorageria ogokori Nyomenda, ekwabiaretwe ense eye oche oche gosukwa, bono osukwa bagwakere chinkobi ng'aki Eh, bono. Nyomenda, Nyomenda mtukufu. Omomura oyo nansigete, nai- nansigete kamo kamo girlfriend yaye. Amasikani inki aragokonye ense eye? Amasikani Naende aro abana bagocha koragera amasikani. Naende nkoigwa are eki nkomotebia, konya kombeta ebichara abanto mbare gokonu boswe. Mbuya omonto nagotarau agoite kogicha omenye obogima obuya. Inche yaya. Gwantomire tiga gontebia ng'a inche yaya. Nakanire, nakanire. Oyo nere tokorosia nere chibesa noche Omonto omotaka, omonto omotaka, ng'ai tokoira? Nere tokorosia nere mpaka toche tobe amatajiri. Mobe amatajiri. Nabo tokori Morwe akanyomba aka moche mobe amatajiri. Ee bono. Obegete obotajiri bogochi bo bogochorwa para. Mbori gochorwa naki tokoborigeria ng'ora ng'ora, togochenga ng'ora ng'ora. Maka yorema. Ee bono. Naende nabo namwanchete naende tokwana bobe igoro yaye. Oyo tokobera ewiki eyemo gokorigia omosacha. Inche yaya. Tiga gontebia oboriri. Yaya. Tindi gochia komenya ama. Ntagete ase Togosoka nkoboka, rende ogende. efuriji ero, ntagete amaisha buna aria omwanchi ao. Ngwaserereti, ngwaserereti kama kwa- kama kwateta. Nomanyete nagwasereti omanyete tokwana igo ong'inyori. Nomanyete nagwasereti. Gose tata naye Ande gwaserereti. eri buna tu omanye kong'ina tu tori ne epikipiki buna korwa nsa na nsa aria twakare siringi mia ine. Eh, ebi nabio ebinto ogocha gonkora Nairobi aa. Nairobi is Nigogotebi buya, expensive. rigia omosacha obwate chibesa nkokorere, Yaya. nkong'ira amanyiriro igoro iga. Inche oyo nere omosacha one Oyo nache. tari mosacha oyo, aka nagaisi. Yaya takomorama, tokomanya ase andusire. Ase akogusia Tokomanya ng'ai bire ng'ai bono nakoreire. agoikire, ng'ai agoikire. Ase oikire noo Ma nki bono, ma nki kera, nki kera, Ebiro ebibura oro bitige buna bire igego. nki kere ma? Eh? Ase Nairobi one omonto oichogete atambe sana. Gwaichogete ki? Eke ninde eke? Eke ninde eke abwate kemo? Eke, eke bono. Aye mbire ngobwate. Togorere bono biichore enyomba iga iga. Tong'anye gochia enyomba enene otogorere chifridge. Etokobera aa amatuko na atato, origie omosacha. Inche tindi korigia Onye omosacha, tokonyara rigia korigia nokobera omosacha. gose osoke ogende obere. Bono chichokora chiri para iga aria, eh? Chichokora? Ee. Nkobora eyemo yabo. Ogende obere ororo nabarabwo kama tokobera nyomba iga iga, naende kama tokomosika. Oyo nere omosacha bw'enyomba, oyo nere omogaka one nachorire. Tiga ngotebie iga, gwachorire mbuya. Onye gwasinyire korigia omosacha ang'e okorigerie. Inche yaye tintaeti baria okondigeria babe ababe. Eh, monto Ababe babwate chibesa. otagosigeti okonya gokorama-rama. Oibore toche gosiku. Ee bono. Abakungu ba siku ici ebagosikwa, tari otokoramwa ere ne chingaki chiria chiabo baba. Oisaranse orie amasikani oigote, Ee taibo? bono, ndosie chinchara, ndosie etuki, ndie oborere. Inche togocha kongambera iga mwane na inche tiga Tingocha gokogambera? Ee bono, hapa ni Tingocha kwangu. gokogambera? Ee, hapa ni Hapa ni kwako? Yes. Inche iso. Aye ntata, Ang- ng'a nkobagambera. amasikani ane kinde Masikani mwane. kingokoa? Ngokogambera mpaka riko ogocha koigoka obongo, you make the right decisions. This is the right decision umegete. Obo nobochafu bokori ng'e ne chikoni bono. Chikoni oroche. Ng'obotiche. Botiche. Hey. Inalipa poa. Kwani lakini omanyete kulipa poa ni nini? No, chiri bubere, chiri bubere. Nogotebia ne chiri bubere. Ebirango Edije bia irenge Nairobi. erakana. Irenge erakana. Edije irenge erakana. Akoripa mpaka Igo bono abanto 15,000. bakogenda babugia omosiki bakanwa amaru. Baigwa amaru banywa. Basoka. Batebigwa asanti. Eh, Nairobi. Eh, nonye mia mbili orinere epikipiki mambia. Oyio noro omosara. Analipwa pesa mzuri. Tokomanya omanyete ninki agokoera saizi toko. Onye toikorigia omonto ogokora egasi ebenki. Inche yaye ngai ngochi korusia abwo ebenki ntanya konyora gese Genda tenena naye ebenki isiko ekemaambia riria bagosoa obakwanie. Inche yaya. Ntegerera. Onkora richa. Okorigia omonto ogokora ebenki, gose origie omopastor, omoengineer, gose omoibi. Afadhali ufanye chochote lakini tufaulu. Inche omanyete naye bweka natumia esaa eye gotamboka amaisha igaa. Gusii nomanyete ng'a timbwati kende nagoteba tinasaete tuko. Kanyeka bono, oyo nere ogototambokia amaisha, oyo nere nanyore. Igaa tindi komenya. Soka Igaa tindi ogende. komenya. Soka ogende oche obe chokora. Otogosoka naye Inche tindi gosoka, aya. Yaya nakanire. Ano nkobera. Ano nkobera. Gwaikire ase bono okongambera, taibo? Eh bono. Eh. Sitari ng'a chito omomura oyo sitari taiyo agontebia ng'a Tuku, tema iyo mate ng'o ng'wanche tu pwo tigochi tiga tiga kweragereria napenda ngento ki okogwancha Gose nomwanchani. gatwa amate gakora igo pwo gatwa amate ama egento ekio gwakwana ngekobwatia tema mate Tindi kora gotoka. ng'a pwo Naki ntete egento ekio kia okobwatia kere naende obe omotaka baka okwe. Tindi koba motaka. Atamaliza shule atagraduate atapata kazi na tutakuwa matajiri. Nene ninche ndaokonya. Atapata kazi. Eh bono. Eh itakuwa tajiri. Hata atapewa connections hizi kazi chechi. Ng'o gochikomoa. Ng'o gochikomoa. Ndabwati abasani. Aiga tari kama gusia ama ningo mali. Gaki obobe. Ane city. Omanye egento kegokwana. Inche nonya iga tindi kobera tiga tiga mbuya ning'ende nogusina amagoro. Soka genda. Iga pi aya tingomanya. Soka genda. Hii ni madharau. Ni sawa. Ah, mm, mm. Kama kwabwate ase kware gochingire na gwachera iga iga. Inki Menya kwabwate? inche okiondo ntakomenya ma. Soka Ma. genda. Soka genda. Esingo, esingo room. Soka kenda bu. Genda, bwatia enchera, ota onye gogokiera gochia para. Noroche nonya edasi monto otanya koruga. Indi kwa gaki tata gaki. Takong'a obosooku. Nkikera, Gaki nkikera, Nairobi. nkikera otakori. Nkikera. Bono ebachora omonto omenyete ere bweka inki abwenerete koria? Ah, nabo komanya nonya signs ng'aki ntochi koigota. Gaki. Ah. Ah, tindi komanya pi. Soka genda rende kenda bo. Ah, ndagende gosina amagoro. Soka genda rende kenda bo. Inche nabo nkobera iga ase taiyo ngocha. Naende tonya kombwatia.